Ikamata video ya mtsiku la lero mukhala mutadziwa zifukwa zimene mtsogoleri wa dziko la Zimbabwe wakanira kuchita mgwirizano ndi dziko la America, mgwirizano umene umafuna ukhale othandizira ku nkhani ya zaumoyo. Dziko la America mudongosolo limene alikhazikisa posachedwapa limene akhale akuthandiza maiko aku Africa mu nkhani ya zaumoyo. Mudongosolo lija limene amalitchula kuti PEPFAR kapena kuti Presidency Emergency Plan for AIDS Relief, imene akhala akuthandiza maiko osiyanasiyana kuphatikiziraponso dziko la Malawi. Sopano chifukwa chakuchoka kwawo mu mgwirizano uja wa United Nations, mapulogalamu ambiri okhuza zaumoyo pakati pa adayima, ndipo kufikira pomwe dziko lapanganso dongosolo lina loti akhale akuthandiza maiko aku Africa. Ndipo m'malo mwake dzulo ndi pameneno amene amayendesa bungwe limene la PEPFAR kumeneko ku America adapita mdziko la Zimbabwe kumene amafuna kukachita zokambirana zokhuza dilu imene akhale wakupereka thandizo limene likhale likuthandizira kuthana ndi nthenda ija ya HIV komanso mu madongosolo ena othandizira kupewa nthenda zosiyanasiyana komanso kuthandizira health system. Ndipo m'malo mwake muzokambirana zimene zimachitika kumeneko ku Zimbabwe, amene amayendesa zokambiranazi akana zokambiranazi pa zifukwa zina zimene sanamvesesane maka pa ma conditions amene akuoneka kuti ndi ophinja dziko limeneli la Zimbabwe. Ndipo chimodzi mwa zifukwa zimene ndi zikuluzikulu zimene dziko la Zimbabwe lakanira mgwirizanowu ndi agreement yokhuza LGBTQ. Panali condition yonena kuti dziko limene la Zimbabwe livomere komanso kulola maufulu a anthu amene mwachidule amangoti LGBTQ, amene kutanthauza kwake ndi kunena kuti eloyo amayimirira lesbian kapena kuti amene ndi mkazi amene amakondanso kugonana ndi akazi anzake, ndipo G ndi magay amene ndi mwamuna amene amakonda kugonana ndi amuna anzake, ndipo bio ndi bisexual, munthu amene amakonda amuna ndi akazi onse, yemwe amagonana ndi mtundu wonse wa amuna komanso akazi. Ndipo tili ndi transgender amene gender yake imasiyana ndi imene anabadwa nayo, mwa njira ina amatha kukayikisa chida cha mamuna, yes, ndikukhala no mwamuna nkumagonana ndi akazi pamene iye poyamba mwina chibadwa chake chinali woti anabadwa ali wamkazi. So pali gulu lina la queer limene lidachokera ku questioning, amene ndi anthu amene amakhala akufunsafunsa kufuna atadziwa kuti gender yawo yeniyeni ndi iti. So dziko limene la America limafuna kunena kuti Zimbabwe iyike maufulu a anthu amenewa, anthu aziloledwa kugonana amuna okhaokha, aziloledwa kugonana akazi okhaokha, aziloledwa kuyikisanso ziwalo zimene sanabadwe nazo. M'malo mwake dziko la Zimbabwe linakana kuchita mgwirizano umenewu. Ndipo chifukwa china ndichonena kuti dziko limeneli la America limafuna kunena kuti likhale ndi ufulu wa dziko la Zimbabwe kapena kuti sovereignty. Akuti amafuna kuzona kuti thandizo limene liperekedwe likhalerenso likupereka mphamvu yoti dziko la America lizilowererapo pa zisankho za dziko la Zimbabwe. Monga takhalanso tikuonera mbuyo mu maiko ena pali atsogoleri ena amene adasankhidwapo m'maiko komano ndi influence ya America. So amafuna kutinso ku Zimbabwe kuzichitika motero kuti pa zisankho zikamachitika dziko la America lizikwanitsa kulowererapo, mwa njira ina ngati sakugwirizana ndi mtsogoleri amene alipo azikwanitsa kupereka influence kwa anthu mdzikomo kuti munthu ameneyo achoke, monga amene zikuchitikira ku Iran. Chifukwa mademo amene akumachitika ku Iran mukafukufuku anapeza kuti so pali influence ya dziko la America. So amafunanso ku Zimbabwe akasainirana deal imene America izikwanitsa kulowererapo pa zochitika za usogoleri. Ndipo nkhani ina yachitatu imene dziko la Zimbabwe lakanira mgwirizano ndi nkhani ya za data ya health kapena kuti information yokhuza za umoyo. Nkhani ndiona kuti dziko limene la America limafuna kuti likhale ndi mwayi omapeza zambiri za data ya anthu zokhuza umoyo wa anthu mdziko la Zimbabwe, ikhale ndi
kuthekera kumapeza information ya anthu okhuza mdziko la Zimbabwe. So malingana ndi dziko limeneli la Zimbabwe linaona kuti kumeneku ndi kuchepesa ufulu wa dziko. Malo mwake ichinso chakhala chimodzi mwa zinthu chimene chawapangisa kuti akane mgwirizano. Nkhani ina ndiyonena kuti dziko la America limafuna kumaongolera dziko la Zimbabwe, ngakhale wali kunja azikwanisanso kumalichita control muzochitika zina. Mu mgwirizanowu amagwisa ntchito mfundo za transparency and oversight, imene mkati mwake mweni ndi kuongoleredwa kuchokera kunja, nditi dziko la America likanakhalanso ndi full control pa ziganizo za dziko la Zimbabwe. Malo mwake Zimbabwe yakana. Chinthu china ndichonena kuti zokhuza social policy. Yes, izizi ndizonena kuti amafuna azikhala ndi ulamuliro pa chikhalidwe komanso inclusion zochitika zokhuza mdziko la Zimbabwe, zokhuza zachikhalidwe ndi zina zotero azikhalanso kuti ali nazo mphamvu pakuzilamulira. Ndipo maloma ake amene wa Zimbabwe anaona kuti ayi izizi sizikugwirizana ndi malamulo awo a dziko. Nkhani ya chikhalidwe ndi mamorals a mdziko lawo amayeneka ziyendesedwa ndi malamulo a dziko la Zimbabwe, kusati foreigner azichita control nkhani zachikhalidwe mdziko limeneli la Zimbabwe. A letter dated December 23rd, 2025 and directed to the Ministries of Health and Finance, Zimbabwe's Foreign Affairs Secretary, Mr. Albert Chimbindi, said the president had ordered the discontinuation of talks on a memorandum of understanding that he said blatantly compromises and undermines the sovereignty and independence of Zimbabwe. The US was seeking direct access to Zimbabwe's health data and separately access to critical mineral resources under the proposed framework. Harare also objected to entering a bilateral health pact after Washington had withdrawn from the World Health Organization. Zimbabwe's health sector is underfunded and heavily reliant on donor funding for critical equipment and drugs, as well as to pay its health workers. Stakeholders in the health sector have urged government to cut back on unnecessary expenditure and direct more resources to the sector, especially in the face of diminishing donor funding. Farai Mwakutuya, CGTN, Harare, Zimbabwe. So mukaona zifukwazo ndi zifukwa ndithu zokwanira zimene Zimbabwe ingathe kukanira mgwirizano umenewu. So ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti mgwirizano umene tikukambawo dziko la Malawi lidachita kale mgwirizano mu January chaka chinochi cha 2026 adasainira kale ndi dziko limeneli la America. So ndizachidziwikire kuti ngati nawonso dziko la Malawi lasaina mgwirizano ndi kuti lavomereza ma conditions. Fama conditions awawa ndi amene akumapita nawo ku dziko lililonse akamafuna kuti dziko lisaine mgwirizano wa thandizo limene adzipereka. So ndimafuna ndinene kuti mathandizo amene amapita kumayiko kuchokera mdziko la America amakhala mathandizo amene ali ndi zifukwa. Munthu afune asafune pamakhala zifukwa ndithu. So ndimafuna ndiupatseni mayina amayiko ena amenenso nawo adachita kale mgwirizano umenewu ndi dziko la America pansi pa thandizo limene azithandizidwa pa nkhani ya zaumoyo. Pali dziko monga Kenya, dziko monga Rwanda, Liberia, Uganda, Lesotho, Eswatini, Mozambique, Cameroon, Nigeria, Madagascar, Sierra Leone, Botswana, Ethiopia, Cote d'Ivoire komanso Burkina Faso. Ikakhala Burkina Faso iyi mgwirizano watheka dzulo pamene dziko la Zimbabwe limakana uku ku Burkina Faso ndiomwe amasainirana mgwirizano umenewu. So pafupifupi mayiko 15 ndi amene asaina mgwirizano umenewu kuphatikizapo Malawi amene takamba kuti adasaina mu January chaka chino cha 2026. Ndipo mgwirizano umenewu kuno ku Malawi ndi pafupifupi ndalama 936 million US dollars ndi mgwirizano wa zaka 5. So pa 5 years akhala kuchita ofa ndalama zimenezi kuti zithandizire ku nkhani monga HIV and AIDS, malaria, TB komanso kulimbisa ma hospital system. Ndipo America yomwe yapereka ndalama zokwana 700 and something, Malawi iyeneranso kuonjezerapo ndalama zake pa mgwirizano umenewu si 900 yonse. Ndalama zinazo zikuchokera ku America imene ndi 700 and chakuti million US dollars, pamene Malawi ikuzenjezerapo 200 something. Komano nkhani ndionera kuti ma conditions amene ali mu mgwirizano ndi amene tawafotokoza, amene Zimbabwe yakana kuti achitire mgwirizano umenewu. So anthu amene amatumizidwa kuti akachite mgwirizano ndi monga akuluakulu a department ya zachilendo kapena kuti US Department of State,
imene ndi amene amaloledwa kupita kukapanga za mgwirizano pakati pa mayiko, komanso amene amayang'anira program ya HIV ochokera ku PEPFAR ndi amenenso amayenera kupezeka kuti akachita nawo mgwirizano. Ndipo mu nthawi zambiri anthu amene amakonda kuchita mgwirizano ndi ma ambassadors, ma health diplomats komanso ma technical teams. So chinthu china chimene timayenera kudziwa ndi chonena kuti mayiko amene amathandiza sathandiza popanda zifukwa. Izozo ndi zifukwa zimene zimakhalapo ande mukakana samapitirizanso kukuthandizani. So dziko lathu la Malawi nditi mene tateremu kuti lavomereza ndikuti it's obvious nawonso avomereza ma conditions ake ati amenewo. So ndimafuna ndidziwe komanso kumva iniyo kunena kuti mulankhulapo kuti chani dziko la Zimbabwe lakhala chisanzo pakukana zinthu zimene iwo wakuona kuti ndi zosayenera, pamene mayiko ena amene tatchula 15 aja kuphatikizaponso Burkina Faso amene timalitenga kukhala dziko limene silimavomera zachibwana lili nawo pa mndandanda. ndipo tikufotokoza kuti lolo lasayina dzulo lomweli. So pamene dzulo Burkina Faso ikusayina, dziko la Zimbabwe linali mbali naye akukana zachibwana. So ndidziwe komanso kumva maganizo anu pa nkhani imeneyi kunena kuti kodi dziko lathu la Malawi so ngati lachita motero lidachita bwino popeza nderi makhalidwe amene timanena kuti ndosayenera aja avomeredwa ndero akhalenso akuchitika kwathu kuno. Ndenu mukuganiza bwanji kuti pamene papa azomadalirazi mathandizo a mayiko ena zikutipindulira kapena zikumangotikanso m'misampha imene ndiyosakhala bwino, chifukwa tu uwu ndi msampha tikaonesesa, chifukwa ngati tikane thandizo ndikuti sangatithandizenso, ngati tikane ma conditions awo ndikuti satipasanso thandizo. So nthawi zina zimangofunika pena tipeze njira ndithu zomapezera ma solutions amavuto athu. Kudalirako ndi kumene kutipangisa kuti no tizigwa m'mavuto ena amene ndi wopsa kwambiri. So through comment section ndimve komanso kuziwa maganizo kunena kuti inu mukutipo bwanji pa nkhani imeneyi. Ande mu video mtsiku la lero mudali ndine wanu wa nthawi zonse Mark Thompson. Ndipo ngati mwayikonda musaiwale kuti muchite like komanso subscribe kuti tithenso kumakupatsirani ena mwa ma videos amene khale timakukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.